Legend semua kayaknya. Tapi abang optimis ya, kita bisa menang. Optimis, ya? Optimis. Makasih Bang Rento, Kapten Air Haji FC Legend yang berambut pelontos, siap menghadang Air Haji Kuta Beringin. Gol. Cubo foto lai. Oke, di channel. I'm sorry, Kasano tidak bisa mencetak gol. Kasano sudah berupaya sekuat mungkin. Semoga tim Air Haji FC Legend ini bisa menang. Mamak reko sabana ganteng. Ndak ado bakurang main mamak deh, cuma angok ni ndak ado nyo. Inilah Andi APB Channel. Ya. Jadi rekan-rekan, mohon subscribe-nya untuk Andi APB Channel. Beliau alhamdulillah putra Air Haji yang selalu aktif baik di Porbi juga di Air Haji FC Legend. Bersama Sarita Kasano dan juga Andi APB Channel. Inilah berkurang kami di lapangan untuk memeriahkan pertandingan ini. Semoga sukses Air Haji FC Legend. Terima kasih Andi APB Channel. Sama-sama Bang Sano. Semoga sukses selalu ya. Salam olahraga, salam satu rumput dan kompak selalu. Amin. Oke, terima kasih, Dek. Izin, Bang. Ya. Masih ke, Bang, karena waktu kita mau main, Bang. Berapa kosong untuk Putra Beringin, Bang? Ya, kita lihat aja nanti pertandingan. Kayaknya sudah di atas umur semua rata-rata, kayak tadi setelah kita lihat juga lawan kita hampir sama kayaknya. Pokoknya juga 40 ke atas katanya, legend semua kayaknya. Tapi abang optimis ya, kita bisa menang. Optimis, ya? Optimis. Makasih Bang Rento, Kapten Air Haji FC Legend yang berambut pelontos, siap menghadang Air Haji Kuta Beringin. Inilah suasana di lapangan Ratu Samalino. pada hari kemarin antara kesebelasan Lengayang Legend berhadapan dengan kesebelasan Pordamas Indrapura dengan skor 4-0 dimenangkan oleh kesebelasan Legend Lengayang. Dan pada hari ini, siapa tahu yang jadi pemenangnya antara kesebelasan Air Haji Legend C berhadapan dengan kesebelasan Air Haji Pipa. Yang keluar silakan. Pipa Beringin. Mari kita saksikan sesaat lagi. Ya, Pak. Hati-hati, Pak. Pada hari ini yang akan dipimpin oleh wasit asisten wasit siapa? Banyak ke step lah. Babak pertama. Air Haji FC Legend C. Mantap. Berhadapan dengan Putra Beringin. Budiajo. Eh, rancak main ni kali ni, oi. Ha, sakali. Silakan saja. Berani. Lep lagi. Pemain legend dari DKI Jakarta. Iyo. Ada Wendra. Rancak main ah. Oh, salah. Kali ini RA pemain senior dari Persebaya. Mari langsung ke depan. Dari pemain putra. Dalam gaib. Inilah kiper Legend A, Legend B, Memet Ismemet dari Persib Bandung. Legend C yang tinggi 2 meter. Hei. Ya. Dan B, apa? Ya. Bagus, bagus, bagus. Kalau nak lepas, mungkin lawan yang jauh, lawan ini. Hah? Ya. Keren, bagus. Alhamdulillah untuk pertandingan sore ini. Begitu banyak sponsor sudah membanjiri lapangan permainan. Ada Betting Guslau, M Sebut, Weh, sip. Juga Jakarta Mode, jangan lupa belanja Jakarta Mode, rekan-rekan semua. Dengan apabila rekan yang meminat, yang dari Bengkulu, Marat, Padang. Dia pulang ini. Aduh. Bagus, Wen. Mantap, Wen. Setelah itu, jangan lupa beli baju di Jakarta Mode. Dan juga satu lagi, Hasan Amar ada, ya? Hasan Amar tu, ah. Oh, dan juga Hasan Amar. Pusat grosir termurah di Ah, tatepek, ah, tabe, tanan, tatepek, tabe, kanai. Oh, ada juga Supra Collection. Mantap. Mantap. Sayang sekali. Jo, bisa, Jo. Rizal. Yen. Iyo, ini bagus ni. Putra Beringin bola. Ada kan? Mantap kan? Namanya legend, suka terkangkang, saudara-saudaraku. Baguslah. Ah, tambah, Wen. Jo, Jo. Cubo foto lai. Foto lai, yo. Agiah ka Pak Dewan tadi. Artis, apa, manajer artis galo. Bagus. Bagus. Wah. Lewat, lewat. Bagus, bagus. Lalu dah nah. Bola rebound, bola rebound, Jo. Bola rebound. Bola rebound. Gol. Masih 0-0, saudara-saudaraku. Waktu sudah berjalan 5 menit. Kiper tu kasut. Aduh. Pati Serani, wah, dibuang saja oleh Awas! Bisa, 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 bisa. Pendek ni. Pendek ni. Bagus, Mel. Itu. Ciek gol, ciek tatalua. Limo tatalua. Iya. Kalau urang ciek gol, ciek tatalua. Ciek gol, limo tatalua. Apa dewan? Bagus. Mantap. Balik. Ajo bisa masuk pa dewan ko, masuk pa dewan. Memang jago bana kamu. Ajo bisa masuk lah. Penalti. Ndak penalti, ndak, ndak. Dia rancang menembak lah. Iya kan? Itu perspektif dia. Dari dia. Sekali. Minta Jo, Mang, Jo. Jo, Jo. Siap, Jo. Semangat, Air Aji FC Legend. 501 gol. Alah, alah, sudah. Lagi, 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 lagi. Masuk, Jo. Ah, sudah. Arah, Jo. Ah, arah, Jo. Oi, dah main lai. Zero memang. Dan dia bisa mau. Kita bae bola lah, eh. Ayo lah, Mang. Bae bola lah, ya. Ai, habis, habis. Habis. Dah lah gol yang topong, eh. Ayam, Mak. Ayo, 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 Jo. Keluar dari Jo. 2,5 miliar habis gitu, itu teko, Bang. Iya, tolong spanduk yang di ujung tu, yang kuat lah ke bawah, eh. Eh, spanduk tu jadi yang kuat lah ke bawah. Ah, tu ah. Oh, tadi lah ipa dah. Bagus, Ben. Mantap. Semangat. Ayo, ayo, ayo. Eh, bapak diam. Baliak, Jo. Ah, tu, ah. Lagi. Lagi. Bangun pula gadang. Bantai lah, bantai. Ah, tu, ah. Ada dia tu, memek ambil dia tu lah tu. Iya. Kosong gelandang. Tak boleh, wah. Siap lah. Wasit, mohon perhatian. Pergantian pemain dari tuan rumah, keluar nomor punggung 10, Ajo, masuk Dolek. Aziz, Aziz belakang, Aziz belakang. Ambek, ambek, ambek. Ambek. Wasit, mohon perhatian wasit, pergantian pemain dari tuan rumah, keluar Daes nomor punggung 5, masuk Yen nomor punggung 3. Ayo, anak, aduh. Tak baik. Oh ya, bisa, bisa. Masuklah. Penjaga gawang, penjaga gawang. Gol. Terjadi perubahan skor menjadi 1-0 untuk kesebelasan Perdamas. Wasit, mohon perhatian wasit. Balik, Zip, balik, Zip. Maju, Sap. Zip. Zip, sampai, Zip. Awas. Wah, wah. Eh, patan. Talok deh, Zip. Talok deh, tu. Talok deh, Zip. Ini apa, cowok? Biasa. Amuk tu lah, apa, ka katiak. Dah, dah. Iyo dah. Ah, tu, siap, siap, siap. Kasih lah, kasih, kasih, kasih. Cari kawan, cari kawan. Kawan, kawan. Balik. Juara, amin tu. Kawan, kawan ni. Ah, tu ah. Yang, yang. Taruih, Lek. Wah, tagak, Lek, tagak. Habib, Habib nomor 11. Habib, silakan keluar. Kecek bola iya pun. Hah? Di sampiang sudah. Iya, kena sama. Wen. Wen. Ganti lima ya. Oh, jom pulang, ah. Ah, Ben. Bagus. Ha, tu ah. Lagi sekali, sekali. Mantap. Agiah kawan. Satu ah. Meminta ke gembang ini. Ya. Oh. Bawah terus. Awas, bagus. Ah. Siap, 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 baik, baik, baik. Main, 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 main. Main, main. Aduh. Masuk, masuk. Awas. Jangan. Oke. Roni Pati Sarani. Bagus. Yuk. Siap, kawan. Siap, siap, siap. Ah, lagi. Ah. Teko patah kaki ler, main Leo. Oh. Oi. Ah, sayang. Kiper, kiper, kiper. Bawa tu. Jauh, jauh, jauh. Sundul. Kalah ya. Wah. Bagus ni. Maju, ah. Maju, maju, maju. Maju, maju. Eh, apo, Bang? Masuk sih, eh. Eh, Ben, kau striker ribek cak mah. Boleh habis. Main lihat. Nah, tu nan kami ikang, Pak, tu ketua Jos, lihat. Ayo. Nomor 1 tu apa? Tambah lagi. Iya. Inilah babak pertama. Sudah selesai. Sayang, tuan rumah tertinggal 1-0, ya. 1-0. Mudah-mudahan babak kedua ada perubahan buat tuan rumah. Salam olahraga, salam. Sip, Pak Sekjen. Yaitu nomor 9, Anto, masuk GM nomor punggung 13. Silakan GM. Kami yang berada di dekat gawang, tolong dikosongkan. Manggayas, Tek. Ayo ka sana. Teh talua, ciek, teh talua. Limo teh talua. Ka manangguang. Masuk, kawan. Majulah. Ka sana. Oh, ganti lai. Itulah Ian tu bisa. Ian tu bisa main. Bukan kenapa nyo kaki kan. Masuk dia kan? Undi. Desa kencak gitu. Ya. Iyo, posisi, iyo, utek-utek dia. Masuk, Cik. Iko sudah yang, ha? Reporter yo lo, Bang, besok. Ya. Preman nah. Ah, kan lamo kok. Apo lai? Tanti. Tunggu lu sebentar lu. Iyo, tunggu, iyo cari pangganti aja, aja. Wan. Yo. Pulang mutar kan, kau. Pulang mutar kan, kau. Siapa itu? Desa keluar tempat ni. Dia pandai keluar, Jo. Ya, yang tu main, ah. Hah? Arinan! Jangan manyarah, taruih! Yo, ado manyarah tu. Yo, ado manyarah-nyarah tu. Jauh masuk ka dalam. Eh, ka sana. Ah, alah, ini tanduk lah, mah. Kuih lah, mah. Jauh! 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 Ah, tu ah. Taruih! Taruih! Ah! Taruih! lah. Ai. Minta bola cik memang. Lawan, lawan, lawan. Oi. Tarik ka balakang tu, balakang tu. Itu gambar kah? Mati urang dah ada. Ha. Bagus. Ha. Itu benar kena. Kau baik sekali. Ayo, Patian, nomor 4 baliak. Jadi asal lah mati urang ah. Golek bola. Jauh, Lek. Pandainya macam ini, ndak ada bola. Kesana kan dapek bola gitu. Zidane. Baru muko oleh Zidane. Siapo lah ambek jajo tadi tu? Landang tak boleh kan? Bis. Alah. Sakik. Bagus, Joy. Hilang tu tak dua kerja. Jauh, kawan. Jauhan lah. Hei, hei. Jauh, Lek. Aduh, set. Sano taruih ka sano. Udah, dah teliang. Dah teliang, Pak, tu. Tak mainnya. Maju, eh! Tarik maju, eh! Tarik, tarik. Yo, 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 yo. Gabah ko. Dek, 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 Den, Den. Gabah ko. Dek, Den. Masuk. Dejan, Dejan, Dejan. Isal keluar, Dejan. Siapa? Isal, Isal. Ah, tunggu dulu. Tunggu dulu, Dan. Wah, lapeh. Tak dah. Ayo. Owen. Ah, tu ah. Alah, alah. Udah aja, Bang. Ambek lah, eh. Ah, taruih ka sano, ah, tu ka sano, ah, taruih ka sano, bawa ka sano, ah, tu. Sensor lapi yang kecil ni, ya. Ai, boleh. Maju, Wen! Maju taruih, Wen! Maju leh, serang leh. Ah, tu ah. Sidang. Ah, taruih, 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 taruih. Taruih, Jo. Jangan lah. Kau ambiak kapalo Jo ni. 20 minit, Pak. Gol sampai lagi. Anam ah. Per. Nah, kan ganggu jadi. Nampak dewan bertahan lah. Tarik ke sana. Ah, tarik leh. Iya, betul, makan harian, Pak. Ah, tarik dulu, leh. Zidan. Wasit, pergantian pemain dari tuan rumah. Tian keluar 14, masuk. Ha! Kip. Ajo, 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 bayar ajo, eh. Ah, tujuh lagi, Jo. Oh, oi. Ha. Ha, tarik. Tarik, Met, tarik, Met. Ha, tu alamak, Met. Tak buang, lei. Engkau, lei. Iya, tu kesempatan yang juga. Lamo tadi deh, Pak Wistra. Ane Pak Wistra. Dapek magolkan lah. Pak Wistra, Pak Wistra semangat mancaliak ka sano ka magol bola tadi tu. Nyo ka mano para bintang ko kamera mado ah. Gol mah. Ha. Gol manggoyang ni. Iko sanak awak pengen. Iko tadi. Oke, di channel. I'm sorry, Kasano tidak bisa minta gol. Kasano sudah berupaya secukup mungkin. Semoga tim RAJ FC Legends ini bisa menang. Kita pada intinya semangat. Semangat. Semangat olahraga. Dan menambah pertemanan. Oke. Terima kasih, Andi FB Channel. Sama-sama, Bang Kasano. Nonton live saya. Salam sukses selalu. Oke. Huh. Mamak reko yo sabana ganteng. Ndak ado bakurang main mamak dah. Cuma nangok ni ndak ado nyo. Dia tak biar, abih lepaskan. Tapi teknik ndak hilang doh. Pak Sekjen, ini sepertinya acara Air Haji FC Legend pada saat ini sangat istimewa dan berkesan sekali. Bagaimana, apa sih pandangan Pak Sekjen terhadap FC Legend Air Haji C ini, Pak Sekjen? Ah, ya ini. Pertandingan hari ini antara Air Haji FC Legend C berhadapan dengan Putra Beringin, ya, yang dimenangkan oleh Putra Beringin dengan skor yang sangat telak, ya, ya, 5-0. Cuman kita mengapresiasi dari kawan-kawan, tetap dengan semangat yang tinggi, dengan kekompakan yang tinggi, walaupun finishing-finishing akhir mungkin belum begitu selesai dengan baik. Cuman kita tetap apresiasi terhadap kawan-kawan dan dengan semangatnya yang begitu tinggi, kompak, kita tetap apresiasi. Pada intinya kita tidak mengacu pada skor, cuman silaturahmi, kebersamaan di dalam olahraga, Pak Sekjen, ya. Oke, terima kasih atas waktunya, Pak Sekjen, ya.